Chật le tum nang Nangi wapel tani Yang lu guru mai ke ma phong khu từng mực Nangi sakam ta ure Chật le tum nang cheiraobagi pot thinba lae yausil lae sina aigi ek thangna bai se duni masak su fajabane ses harauri aiga maga se aina udi kren fajabane ai do kana to bai ni da nasi mai ta le kam tai dri ba do ma di lam do khala na la ko gi myam do utura ge ngasi di cheiraobagi pot thinba da pam da matam ko matung na chat pa ngasi di ek ta ke thara sa lagi na mari ke thara la ni ba ko ma hana khara thi do du ma sai khara thi ban ai phasam ni he ai to kana sis sai khara thi apoi si ama mulak to wa li du sumut sarake ai ni ka do am na mon da yeng lai de sing cheiraobagi pot thin la ko gi jang ko mi ne ko kain ko mi ne to me process to wow how do man bro how ni da sidana ai san pi ne kuzin khya ga je to ga yo ya ya thang tha no to ni na yung sa khot pa da ma khut su ni na ma chile da moza go ta na kalien ji da ma Kidri ma hai je ko ma je kan kidri kidri su ka do ge dam pha sale do ni ngon na ni mem pan gi do yaw ra ma ba ni sile re kai no ma jina camera nam bai yam du ko yum da lai ne mo ji dum lam ara pa dai lai ne ba ko lam ara pa dai la ju mo mai dum ke ba gi yam ka ha na ke ba hi na bi mo da lai te dum sam na lai ra ga nungai je ba kai no ne yam de ame na ba ni pure ja si je ko cheiraobagi nga ta pure ne Kaya nga kasi kay nono pilay do se. Wah. Sina ko. Magi. Si bani na puna pura ba. Sina nangi. Wow, ay gitu ko ba do masay eh. Nangi ne do na. Sina da so bagi. Ya eh, sina mo ko gi. Okay. Ano pigi siya upi de? Bema masagi. Bema so bigi. Wow. Wah. Kaya no je. Mo je proper ni je ai dum jit lagi ni. Mina phone so taw re na hai na ba blog na mi ko ne ne du go se ni si le re sina koi sai ne du go sina isan pi du ne nga sai gi kano taw do yong cha khet pa do kujin ga jam ti ma thabak ti manam da su dram ni na ba ya sa bagi sida la ko matam sida ba ya yo le den sa ge na khai de ai gi sa pi atum se Maya mangang boarding da thin chat pa da video makha ta na namagalo shin bangam hodre du itar ga su ma'am like share ma di subscribe to biramu ma'am waro bi ganu